Ni'n diolch I ti o ddiweintad am yr awr arbennig yma I ni gael dod at ein gilydd. Ni'n deheu fod ein addoliad ni yn gymeradwy gyda'r dyfrondi ac yn wir fod ni'n y gwir addolwyr y tad mewn ysbryd a gwirionedd bendithiannu y prynhawn yma yn dy drigaredd. Amen. Yr emyn gyntaf yw emyn gyntaf, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Dduw holl alluog, gyda gwawr y bored a'r chafwn fawl I ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid I ein harglwydd ni. Emyn gyntaf. Y cyhoeddiadau, felly am y prynhawn yma, mae yna groeso ar ôl y gwasanaeth I lluniaeth ysgafn I chi. Ac hefyd, cyhoeddi y cyfarfod gweddi y drydydd nos Iau yma, Mehefin y 12. Ac wedi ni oedfa nesaf yn y capel yma yn y prynhawn ar y sil y hanner awr wedi 3. Dyna'r cyhoeddiadau, y gawn ni'n neud y casgliad nawr, a trwy fod ni'n casglu, sewch, eisteddwch, a fyddwn ni'n cael ei ymwyn 109. 109. Fy meiau trymion, luoedd, maith, a weiddodd tu arnen, a dyna pam roedd rhaid I'm Duw ddioddef ar y pren 109.
Y darlleniad y prynhawn yma sydd o lyfr actau, y drydydd benod. Y drydydd benod o actau. Yn adnod gyntaf, hyd adnod 11. Pedr hefyd a Ioan aethant i fyny i'r deml ynghyd ar yr awr weddi, sef y nawfed. A ryw'r cloff o groth ei fam a ddygyd, a rhwyddodd entbeinydd wrth borth y deml, yr hwn a elwyd prydferth. I ofyn y lusen gan yr rhai a elai mewn i'r deml. Yr hwn, pan welodd e fe Pedr ac Ioan a'r fedr myned i mewn i'r deml, a ddeisyfodd gael y lusen, a Pedr yn dal sylw arno gydag Ioan, a ddywedodd, edrych arnom ni. Ac fe ddaliodd sylw arnynt, gan obeithio cael rhyw beth ganddynt. Yna dywedodd Pedr, arian ac air, nid oes gennyf. Eithir yr hyn sydd gennyf, hynny yr wyf yn ei roddi i ti. Yn enw Iesu Grist o Nazareth, cyfod a rhodia. Ac yn gymeryd efe erbyn ei ddehilaw, efe e cyfododd efi fyny. Ac yn y brwydd ei draedef, a'i ffurau a gadarnhawyd. Ac yn neidio i fyny, efe a safodd, ac y rodiodd, ac aeth gyda hwynt i'r deml, dan rodio a neidio a moli Duw. A'r holl bobl a'i gwelodd ef yn rodio ac yn moli Duw. Ac yr oeddent hwn ei adnabod. Mae hwn oedd yr un a esteddau am elusen wrth borth prydferth y deml. A hwy a lanwyd o fraw a synedigaeth am y peth a ddigwyddasau iddo. Ac fel yr oedd y cloff a'i achasid yn atal Pedr ac Ioan, yr holl bobl yn frawychus a gydredodd atynt i'r porth a elwir porth Solomon. Byddai ddiw nawr fendithio'r gair yna ni gyda'n gilydd y prynhawn yma, ac yn dod nôl at y gair yma gawn ni droi at ein Duw mewn gweddi, gawn ni weddio. O Dduw, ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, y Duw o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb. Y Duw sydd yn ymwybodol iawn bod ni gyda'n gilydd y prynhawn yma. Hyd yn oed y Duw sydd yn gwybod amdano ni wrth ein henwau. Ac y Duw sydd yn arglwyddiaethu dros yr holl fyd, dros ein gwlad ni, dros ein dinas ni fan yma, ac o bob ardal, ac un yn adnabyddus ohono ni y prynhawn yma gyda'n gilydd. Felly ni'n rhyfeddu o Dduw Dad fod ni, y llwch y llawr fel yma, gyda'r fraint a'r rhyddid hyd yn oed, i ddod o flaen di mewn gweddi. Ac yn sicr y prynhawn yma ni'n cydnabod na ddod gyda ni'r un gobaith i ddyfod o flaen di, o ran ein natur ein hunain. Ond ti hefyd sydd yn Dduw sydd yn llawn trigaredd. Y ti yw y Duw hefyd sydd wedi anfon dy unig anedig fab i'r byd yma. Ac yn ni'n ymwybodol gyda'n gilydd bob un o'n i prynhawn yma. Mae trwy Iesu Grist y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dyna'r unig gobaith sydd gyda ni i ddod o flaen di mewn gweddi. Ond eto o Dad, ni'n diolch i ti fod i'n obaith sydd yn berffaith ac yn sicr i ni. Ein holl beiau a'r pechodau sydd yn rhan ohono ni, hyd yn oed gyda ni nawr o Dad. Hyd yn oed efallai y dydd yma, sicr yn yr wythnos sydd wedi mynd heibio ni wedi pechu yn dy erbyn di mewn sawl ffyrdd, ond eto o Dad. Wyt ti yn Dad sydd yn derbyn ni yn Iesu Grist. A'r fraint sydd gyda ni y prynhawn yma i dgalw di yn Dad
yr hwn sydd yn y nefoedd. Ni'n dyfod fel plant felly, wrth flaen di, ac yn ymwybodol iawn bod ni'n galw di yn dad yn unig, a mae Iesu Grist i'r iachawdwr. Diolch i ti o dad am waed y groes, sy'n codi'r fyny ddeilir yn golchwerwyr mawr. Mae'r fuddugoliaeth y groes yna gyda ni o dad, y geiriau arbennig yna gorffennwyd. Ni'n sicr o dad na allan ni ddod a ddim byd wrth flaen di. Ni'n diolchgar hefyd nad oes eisiau dim byd o ran ein hunan, ond i ni dderbyn y gwaed yna, y gwaed sydd wedi cael ei dywallt, y gwaed sydd yn golchi ni yn burlan, gwaed y groes, gwaed ein harglwydd Iesu Grist. O mor werthfawr yw'r arglwydd Iesu Grist i ni. Diolch i ti o dad fod ni'n gwybod rhywbeth am y cariad sydd gyda ni tuag ato fe, ond yn ymwybodol iawn fod e wedi'n caru ni cyn i ni garu fe. Ac i ni'n diolch i ti fod y gwaith yma o dragwyddoldeb, y drefn rhyfedd yna, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Y tad wedi anfon y mab, ac y mab wedi bod yn ifydd i dangau, hyd yn oed angau y groes. A'r ysbryd glân wedi tywallt y gwirioneddau yma yn ein calonau ni. Llawen hawn gyda'n gilydd y prynhawn yma. Ni'n gwybod o dad fod gymaint o bwysau yn gallu dod arno ni, a'r diafol ei hunan yn ymosod hyd yn oed y prynhawn yma. Dyw e ddim am mynd i lawenhau yn y gwirioneddau yma. Dyw e ddim am mynd i gydnabod Iesu Grist. Ac ni'n gwybod o dad fod brwydrau gyda ni yn ein calonau, ofnau efallai, ofnau teuluol, ofnau am iechyd ein ffrindiau yn anwylid, ofnau am gyflwr ein plant a plant ein plant. Ond eto dyna pam ni'n yma gyda'n gilydd y prynhawn yma, i droi wrth flaen di mewn gweddi, ac i ofyn i ti o dad am y trigaredd yma, i'n plant ni, i'r genedl yma, ni'n rhyfeddu at pethau sydd wedi digwydd i'r genedl yma. Dyma ni y prynhawn yma, dim yn rhif mawr o dad, ni'n gwybod hynny. Cyn ni'n meddwl am gapeli fel hyn, oedd yn llawn, a dyna gyflwr y dinas ni, y dinas yma, a cyflwr y wlad, wedi sathru ar y gair, yn gwrthod y gair, a'r Beibl ddim yn agored yn ein cartrefu ragor. Ond eto ni'n dod o flaen di o dad gan wybod bod ti sy'n gallu cyflawni y pethau rhyfedd yma, i newid hyd yn oed y genedl yma. Ac ni'n diolch i ti o dad y dydd yma fod yna lefydd yn pregethu y gair a'r gwirioneddau. Diolch i ti o dad am y pwlpit yma, a'r pregethu y bore yma, pregethu fydd heno eto, a'r prynhawn yma. Ni'n gwybod o dad am rhai sydd yn ffyddlon i'r gair, bob sil, un sil ar ôl y llall, a pwysau a gofal am eglwys, pwyso gofal am unigolion, a gofidiau eu hunain o dad, ar ymwysodiadau rhyfedd ma'n nhw'n gael, fel rhai sydd yn arwain y capeli ein gwlad ni. Diolch i ti am y ffyddloniaid felly yn y gair, ac ni'n gofyn i ti o dad am drigaredd i ni weld ffrwyth y gair yma. Ymhlith y capel yma yn arbennig, diolch i ti fod ni'n cysylltu gyda nhw fan yma o Abertawe, ac ni'n gwybod amdano'n gilydd, ac yn sicr bob sil yn gweddio dros ein gilydd. Ni'n dibynnu'n llwyr ar y weddi o dad, ac dyna pam ni wedi cyhoeddi cwrdd gweddi yn y capel yma. O dad, ni'n gofyn i ti am weld ein cwrddau gweddi ni yn llawn o bobl, yn gweiddi arna ti, ac yn rhyfeddu ar dagrau o dad. Ni'n gofyn mewn geiriau, ni'n gofyn am ddiwygiad o dad, ac ni'n gofyn am dyfendith rhyfedd di droso ni a dros ein glad. Diolch i ti felly o dad am y trigaredd llawn yma, ni wedi canu amdano fe. Diolch i ti o dad fod ni gael ein golchi yn burlan yn y gwaed a gaid ar Galfari. Ni'n diolch i ti o dad yn dy olwg di nawr, wedi ein gwisgo yn ein harglwydd Iesu Grist, bod ni hyd yn oed yn berffaith ynddo ef. Ni'n gofyn i ti prynhawn yma de, felly o dad, wrth bod ni'n dod at y gair yma, a neud i fendithio'r gair, a neud i roi llawenydd o'r efengil i ni. Gwnaen ni ddysgu o'r gair o dad, am y pethau rhyfedd fwn ni'n glywed o'r gair y prynhawn yma, y gwyrthiau rhyfedd sydd gyda ni, sôn amdano. Ni'n gofyn i ti felly o dad, trigger hawrth o ni. Cadw ni'n ddiogel o dad, yr wythnos sydd o'n blaen ni, o ddydd i ddydd,
Bai fynnant y ddyddiau ni ti'n rhoi i ni o dad. Wyddwn ni dod yn blant fydd yn ifydd i ti, ac yn awyddus yn unig i'r efengil i gael ei gyhoeddi, i'r efengil i gael ei gweld yn ein bywydau ni bob dydd, ac fyddwn ni'n teithio yn y dyddiau yma, bob cam fyddwn ni'n gymeryd, bob gair fyddwn ni'n ddweud o dad, a pob tro fyddwn ni'n tystiolaethu dy enw di. Ni'n gofyn i ti o dad am i ni fod yn wyddigar ac yn ofalus, ac am i bawb bobl i weld yn ein plith ni, fod y diw gyda ni, ac yn awyddus i weld pa beth yw y diw yma ni'n addoli, ac i ddod i adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Pwy bynnag fydd yn gwrando o prynhawn yma, ddim yn y capel yma o dad, ni yn gofyn i ti felly iddo nhw gael gwybod am yr heddwch arbennig yma, felly bod nhw mewn ysbytau neu yn eu cartrefi yn wael yn methu dod i gapelu. Ni'n gofyn i ti o dad iddyn nhw sylweddoli bod ti yn dduw sydd ym mhob man a'n cybrysynol ym mhob lle. Bendithiau ni felly o dad, agor y Beibl yma i ni y prynhawn yma, ac i ni cael llawenhau gyda'n gilydd, ac i ddweud ar ddiwedd y sil yma, yn y capel yma, fydd y bobl yn mynd gartref a dweud, ar ôl yr oedfa heno, roedd diw gyda ni, a Iesu Grist yn ein plith ni. Derbyn ni o dad yn ein gwendidau, a maddau ni am ein pechodau. Ni'n gofyn y cyfan yn oll yn unig, yn enw, ac yn heiddiant Iesu Grist, ein harglwydd. Amen. Cyn troi at y gair, felly gawn ni ganu ddwy ymyn gyda'n gilydd 298 a 299. 298, o'r nef mi glywais newydd, fe'm cododd ar fy nhraed fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. Fy enaid rhed yn ebrwydd a phaid all trwfrhau, o'th flaend mae drws agored, na ddichon neb ei gau. 298 a 299. Oh
yn ei droi mewn gweddi yn fyr iawn i ofyn am fendith a gofal dros y gair. Ni'n troi at ti o dad yn gwybod bod ni'n ddibynnol llwyr arno ti y prynhawn yma, yn traddodi'r gair ac hyd yn oed yn derbyn y gair. Ac o'r ein calonau o dad yn dy drigaredd, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Amen. Wel, testyn y prynhawn yma yn actau y bedwaredd bennod a 12 adnod. Y gair y testi yw hyn, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. Canis nid oes enw arall dan y nef wedi roddi ymlith dynion, trwy'r hwn y mae yn rhaid i ni fod yn gydwedig. Adnod nerthol, cryf iawn. Ac yn iawn sylwi yn gyntaf oll, beth arweiniodd Pedr i ddweud y geiriau a welir yn y testyn fan yma. Ac mae'n rhaid i ni fynd nôl yn llyfr actau, dylwn ni fynd nôl efallai yn bellach nad oes gyda ni amser y prynhawn yma. Ond wy am edrych ar y wyrth yna a ddyrllenon ni. Felly y penawdau y prynhawn yma yn syml iawn fydd y wyrth, ymateb y bobl i'r wyrth yma, ateb Pedr i'r bobl, ac ymateb chwerw difrifol yn erbyn y wyrth yma. Felly yn ôl yn gyntaf i actau 2, adnodau 45 a 47. 45 i 47. Ni'n gwybod yr amser, dydd y Pentecost, y dydd rhyfedd yma, a ni'n darllen yr adnodau ar ôl y Pentecost yma ac hwyl werthasant y meddiant. A'r cyfan oll oedd gyda nhw, rhannu y cyfan oll gyda nhw hefyd. Ac ni'n cael sôn am ymateb i'r Pentecost, na beth ddigwyddodd yn adnod 46 o'r ail benod. A hwy beunydd yn parhau yn gytun yn y deml ac yn torri bara o di i di, ac yn myrhasant ei lluniaethau mewn llawenydd a symledd calon, gan foli Diw a chael ffafr gan yr holl bobl, a'r arglwydd ychwanegodd beunydd at yr eglwys a rhai y fyddent gadwedig. Felly, o'n nhw'n y deml yma gyda'i gilydd, y bobl yma, yn cael cymdeithas yn y deml yn awr, cael cyfle i gyhoeddi'r efengil gyda'i gilydd, oedd y gwaith rhyfedd wedi digwydd iddyn nhw. Beunydd yn parhau yn gytun yn y deml. Ac ni'n cael yn y wyrth yma felly, y dydd arbennig yma, mae Pedr a Ioan yn mynd i fyny'r deml. A wy am i chi weld y darlun mewn ffordd, Pedr a Ioan yn mynd i fyny'r deml yma, a'r deml yn llawn o bobl. Ac maen nhw'n mynd yno, mae'n sicr i gael cyfle felly i gyhoeddi'r efengil unwaith yn rhagor. Ond mae hwn yn ddydd arbennig iawn wrth gwrs am beth ddigwyddodd yn y wyrth yma. Pedr hefyd ac Ioan aethant i fyny'r deml, ynghyd ar awr weddi sef y 9fed awr. Amser y dydd oedd yr amser olaf, yr awr y benodwyd i aberth yr hwyr. Y deml felly yn orlawn o bobl, a hwy beunydd yn barhau yn gytun yn y deml. Dyma amser arbennig werthu i'r wyrth yma. Ni'n gweld effaith y Pentecost yn glir yn y bobl hyn, yna rhai a dderbyniasant e air efo newid llysgar a fydyddiwyd a chwnegwyd atwynt y dwthwn hwnnw ynghylch 3,000 o eneidiau. Ni'n gwybod yr hanes yn dda. Dychmygwch 3,000 o eneidiau yn effaith y Pentecost. A'r rhain, rhan fwyaf ohonyn nhw mwyn a thebyg wedi yn gasglu ynghyd yn y deml. A dyma ddydd arbennig felly, Pedr ac Ioan yn dod i fyny'r deml. Ac wswch beth ni'n gweld fan yma yw y dyn cloff yma. Ar yw'r cloff o groth ei fam, y ddygid ar hwnnw oedd ddodent yn beunydd wrth borth y deml, ar hwnna elwir prydferth i ofyn y lusen gan yr rhai a elai mewn i'r deml. Ddodent beunydd. Y dydd yma yn gloff o groth ei fam. Bob dydd felly, o'n nhw wedi cario fe i'r deml. Oedd e am rhywbeth am gynnal i gynnal e am y dydd. Yn amlwg, wrth ddim wedi medru gweithio na dim felly. A na, mae fe'n edrych ar y bobl wrth nhw'n mynd i mewn ac yn
yn fi'n cael elusen gyda nhw, rhywbeth i'w gynnal am y dydd. Ar hwn pan welodd fe Pedr ac Ioan ar Fedr mynydd i mewn i'r deml, a ddesefodd gael elusen, Actau 3 adnod 3. Oedd e am garedigrwydd wrth Pedr ac Ioan. A mae Pedr yn un darllen yn y 4 adnod, a Pedr yn dal sylw arno gyda'r Ioan, a ddywedodd edrych arnom ni. Dyna'r neges gyntaf mae wedi glywed wrth Pedr a Ioan. Edrych arnom ni. Ac mae fe'n codi lygaid i fyny ac fe asylwodd arnynt, gan obeithio cael rhywbeth gan ddynt. Oedd wedi cael sylw y ddau yma, a'r gobaith gydag y nawr, bod e'n mynd i gael rhywbeth wrth y ddau yma. Oedd siam fawr yn ei ddisgwyl e. Gwrandewch ar ateb Pedr yn y 6 adnod o'r 3 bennod o Actau. Yna dywedodd Pedr, arian ac air, nid oes gennyf. Eithir yr hyn sydd gennyf, hynny yr wyf yn ei roddi i ti. Dim arian, dim air, ond yr hyn sydd gennyf yr wyf yn ei roddi i ti. Beth yn y byd at fod yn werth i'r dyn yma? Y dyn yma oedd yn gloff o enedigaeth, yn dlawd, heb obaith o gwbl. Dim gobaith am iachad. Yn gwbl ddibynnol felly ar rhoddion arall. Pa ffodd ffwlineb yw y syniad yma? Pedr yn dweud sefyd o sefyd i byd lle roi i ti, dim arian ac air. Ond gwrandewch ar eiriau, Pedr, maen nhw'n eiriau rhyfedd. Yn enw Iesu Grist, o Nazareth, cyfod a rhodia. Gobeithio fod hwn yn neud rhywbeth i'n calonnau ni, bod ni'n ymweld â'r sefyllfa yma. Yn enw Iesu Grist, medde Pedr, cyfod a rhodia. Fel yn y byd allai Pedr wneud y fath beth i'r dyn yma. Yr unig ateb allwn ni roi fod yr awdurdod o'r arglwydd. A'r gwaith oedd i ddod fan yma trwy nerth yr arglwydd yn unig. Felly y prynhawn yma, y gogoniant a'r moliant i'r arglwydd yn unig. Pedr fan yma oedd yn weinidog, yn was, ond Crist oedd awdur y wyrth yma. Yn enw Iesu Grist o Nazareth, cyfod a rhodia. Yn naturiol mae hwn yn ffwlineb llwyr. Edrych ar y coesau. Mewn ffordd oedd yn teimlo wyt ti'n gwneud sport ohono, gwatwar. A'r dyn yma, cofiwch, oedd yn ddyn uwchlaw 20 oed. A dyma ni'n gael yn Actau 4, adnod 22. Canis yr oedd y dyn uwchlaw 20 oed, ar yr hwn y gwneithid yr arwydd hwn o iechydwriaeth. A dyma ni ar ymateb, yn Actau 3, adnod 7 ac adnod 8, ac yn gymeryd eferbyn ei ddeheulaw, efe ei cyfododd ef i fyny. Ac yn ebrwyd ei draed ef a'i ffurau a gadarnhawyd. Ei draed ef i gwrnau fel ni'n dweud, wedi cael rhyw gryfder. A chan neidio i fyny, efe esafodd ac arodiodd, ac aeth gyda hwynt i'r deml, gan rodio a neidio, a moli Duw. Gawn ni sylwi ar y moli Duw yr agwedd yma nes ymlaen. A ni'n dod i'r ail benawd, ymateb y bobl. Dychmygwch eich hunan, fa fath ymateb ydych chi wedi gael yn y sefyllfa yma, wedi gweld beth rhyfedd oedd wedi digwydd i'r dyn truenus yma. A'r holl bobl a'i gwelodd efo'n rhodio ac yn moli Duw.
ac yr oedd yn twy'n ei nabod. Mae hwn oedd yr un eisteddau am elusen wrth borth prydferth y deml, a hwylanwyd o fraw a synedigaeth am y peth ddigwyddasau iddo. Ond nhw wedi cael rhyw ofn, yn naturiol ond nhw wedi cael rhyw syndod, wedi gweld y dyn yma, a'r coesau, a'r pigwrnau yma, yn sefyll ac yn neidio ac yn moli Duw. Oedd ei ymateb nhw'n ymateb o fraw, chwilfrydydd yn Saesneg curiosity felly. Rhyfeddu. Ond chi'n gweld yw, y braw yma na rhyfeddu ddim yn ddigon. Oedd arall yn awyddus i'w wrando ar ei pregethu, ac yn synhwyro fod ei diwinyddiaeth o wraidd diwioldeb, a bod y gwaith wedi ei cadarnhau y diwdod, ac am nhw am ddod i glywed mwy gyda Pedr ac Ioan. O'n i'n dod hefyd nawr at ateb Pedr i'r bobl yn Actau 3, 12 i 26. Pedr fan yma nawr y pregethwr. Adnod 12 o'r drydydd benod. A phan welodd Pedr, fe atebodd i'r bobl, ha, wir Israeliad, beth awnewch wi yn rhyfeddu am hyn? Neu beth awnewch wi yn dal sylw arnom ni? Fel pe drwy ryw nerth ein hun, neu'n diwioldeb y gwnaethom ni hwn rodio. A Pedr ar un waith yn tynnu ei llygad nhw at y Duw, at yr arglwydd Iesu Grist. A dyna beth yw pregethu. Y pregethwr ddim yn tynnu sylw at ei hunan o gwbl. Gwaith Duw yw y cyfan oll. Os oeddi Duw yn delio gyda rhywun mewn oedfa o bregethu a ni'n dyheu am weld hwnna'n digwydd yn fwy ac yn fwy, gwaith Duw yw y cyfan. Ac all y bregethwr byth dynnu sylw at ei hunan. Does gyda ge ddim i rhoi, a dyna oedd Pedr yn dweud fan yma, oedd gyda fi ddim allan ni'n neud i'r claf yma. Gwaith yr arglwydd Iesu Grist yw hwn, a wy am eich llygaid chi i edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae Pedr yn mynd ymlaen gyda'r bregeth yma, a mae'n bregeth rhyfedd. Diw Abram ydy fe, ac Isaac, a Jacob, diw ein tadau ni, a gonyddodd ei fab Iesu. Gwrandewch ar y bregeth yma, ar hwnna draddod asoch wi, ac ei gwadasoch ger bron Peilat, pan farnodd fe i ollwng yn rhydd. Hwn a draddod asoch wi, yn pregethu ar y bobl yma. Gwadasoch i enw fe ger bron Peilat. Peilat am ei adael yn rhydd, medde fe. Gwadasoch y synctaidd a'r cyfiam. Fe sefwch roddi chwi ŵr llofruddiog, sef Barabas wrth gwrs. A dyma'r pwysau difrifol a thywysog y bywyd a laddasoch. Ar hwn a gododd Duw o feirw, o'r hyn yr hydym ni yn dystion. Dyna'r bregeth. Chi oedd wedi ei groesoelio fe. Tywysog y bywyd yma. Och chi wedi rhoi fe ar y groes, chi sydd yn eog o hyn. Ond mae Pedr yn dweud rhagor wrth gwrs, dim wrth i dwyla nhw oedd e. Yn yr adnod 18. Eithir y pethau rag fynegodd Duw trwy enau ei holl brofwydi, y dioddefau Crist ac gyflawnodd y fe fel hyn. Gwaith Duw oedd y cyfan. Trefn o dragwyddoldeb oedd y peth yma, o'r oedd y croesoeliad yma o drefn tragwyddol. Pob nerth oedd gyda'r rhai oedd wedi rhoi'r hoelion yma yn ei law e. Y nerth wedi rhoddi iddo nhw am fod yn drefn dragwyddoldeb o farwolaeth ein harglwydd Iesu Grist. Duw wedi cyflawni felly y cyfan a rag ddywedodd. Ar Iddewon wedi gwneud ei gorau i ddiffodd unrhyw obaith o fywyd ym mherson Crist. Duw oedd awdur a trwy ei wyllus ef yn unig
y dioddefodd Crist. Dyna'r bregaeth iddyn nhw. Felly, anobaith yw'r cyfan i'r bobl yma. Ond na, chi'n gweld, dyna ogoniant yr Efengil. Paham ni'n pregethu'r Efengil? Am y gobaith sydd gyda ni. Y gobaith yma o drigaredd. Chi'n ymwybodol o drigaredd Duw yn unig. Dyna pam ych chi yma prynhawn yma, yn gwrando ar y gair yma o'r Beibl. Mae drysau'r tai o'ch ambyl chi'n cael digwyddiad fod Beibl yn rhan fwyaf o'r tai yma nawr. O'n i'n siarad â dau berson ifanc, nos Wener, a dywedodd un, o'n i'n gofyn ddios Beibl gyda'i, achos o'n i'n amroi rhywbeth. Wedodd i, os ma da fi Beibl rhywle. Oedd hi'n ymwybodol fod Beibl yn y cartref rhywle, ond oedd hi byth yn darllen y Beibl. Beth yw y gobaith felly? Beth mae Pedr yn ei wneud i'r bobl yma, a dyma neges yr Efengil i unrhyw un sydd yma felly ddim yn adnabod Crist, wi ddim yn gwybod amdano chi gyd, rhan fwyaf ohonoch chi, ond mae rhai yn gwrando. Edifeirwch gan hynny, a dychwelwch fel y diler eich bechodau, pan ddelw'r amseroedd i orffwys o olwg yr arglwydd. Edifrhewch. Dyna neges yr Efengil. Dyna obaith yr Efengil. Ac mae'n obaith berffaith sicr. Mae gobaith i ddod yn ddibyniol yng ngolwg Duw yn obaith sydd gael ei gyhoeddi o'r Efengil. A dyna testun wedi, yna danlinellu y cyfan oll. Yr unig obaith yw yr arglwydd Iesu Grist. Mae crefyddau'n dod i mewn i'n gwlad nhw heb obaith. Heb obaith i ddod i adnabyddiaeth a Duw. Does yr unig un ffordd i ni ddod i adnabod y Duw yma, ond trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae fi yw y ffordd medde fe ei hunan, y gwirionedd a'r bywyd. Ni ddaw neb at y tad ond trwy o fi. Ond chi gweld yn yr adnod na y drws yn agor? Fe allwch ddod at y tad trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac nid oes iachawdwriaeth y neb arall, canis nid oes enw arall dan y nef. Wedi ei rhoddi ymlith dynion trwy yr hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gydwedig. Mae'n rhaid i chi fod yn gydwedig. Dyna enw'r rhyfedd yw enw'r arglwydd Iesu Grist. Y gobaith, y prynhawn yma, y gobaith o'r pwlpit yma, y gobaith o'r pwlpit yma bore yma, y gobaith o'r pwlpit yma yn nos. So mae'n drist na fydde'r bobl yn dod i fewn i glywed y gwirioneddau yma. Pan chi'n meddwl beth sy'n o'i blaen nhw, heb Grist. Ond ych chi gweld y rhyfeddod beth yw, fod yna ymateb chwerw. Mae'n anodd credu, yn diwe, fod ni'n gallu cael ymateb chwerw i'r fath wyrth a hyn. Yr oedd yn flin ganddi'n ti'n darllen yn Actau 4 adnod 2, am ei bod hwy yn dysgu, sef Pedr ac Ioan, y bobl ac yn pregethu trwy'r Iesu yr atgyfodiad o feirw. Yn enw Iesu Grist, medden nhw. Yr hwnna gyfododd ef. Yr hwnna gyfododd Duw o feirw. Oedd yn flin ganddi y bobl yma i gyhoeddi y fath neges o'r Crist atgyfodedig. Pwy oedd yr hain? Wel, yr offeiriad, yr blaenwr y deml, a'r Saduceaid. Meddylwch am blaenwr y deml fel maen nhw'n sôn amdano fe. A'r holl bobl yma yn ymateb i'r gwirioneddau yma. Chi'n gwybod yr hanes wrth fedd yr arglwydd Iesu Grist, yr ofn oedd gyda nhw, yr ofn mawr yma, beth a ddigwyddau, am fod Crist wedi marw ac wedi ei gladdu. Oedd ofn ofnadw gyda nhw am y trydydd dydd rhyfedd yma oedd wedi cael ei gyhoeddi.
A ni'n cael hwn yn Mathew 27, adnod 62. A dyma nhw, a thrannoedd yr hwn sydd ar ôl darpar yr wyl ymgynhyllodd yr archoffeiriad, Phariseaid at Peilat. Gan ddywedi'r arglwydd y mae yn gof gennym ddywedid o'r twyllwr hwnnw. Dyna ffordd i gyfeirio yr arglwydd Iesu Grist, y twyllwr. Ac efe eto'n fyw wedi trydiau y cyfodaf. Gorchymyn gan hynny gadw y bedd yn ddiogel hyd y trydydd dydd. Rhag dyfod ei ddisgyblion o hyd nos ail a dratef a dywedid wrth y bobl efe a gofododd y feirw. A bydd yr ymfusedd diwethaf yn waith na'r cyntaf. A dywedodd y peidad wrthynt, y mae gen i'ch wyliadwraeth, ewch, gwnewch mor ddiogel ac ymedroch, a hoeithant ac wnaethant y bedd yn ddiogel, ac ysyliasant ymlaen gyda'r wyliadwriaeth. Felly, oedd cyhoeddi Crist atgyfodedig yn ddifrifol iddyn nhw fan yma nawr. O'n nhw wedi gweld y broblem nôl yn yr adnodau ddarllenon ni wrth fedd o'r arglwydd Iesu Grist. Ond beth am Pedr ac Ioan fan yma? Wel, oedd ddim ofn y bobl arnyn nhw. Mae hwn yn beth rhyfedd i gyhoeddi. Mae rhaid ni gofio pregethu'r Efengil yn gallu gwneud pethau difrifol ymhlith pobl. Gelyniaeth fawr i'r Efengil. Ond mae yna gysur gyda ni. Ac nac ofnwch rhag yr rhai a laddant y corff ac ni allan ladd yr enaid. Ofn dyn sydd yn dwy'n magl. Ond y neb am ddiried o yn yr arglwydd a ddorchefur. Gobeithio bod ni'n gweddio mewn gweinidogion o sil i sil yn cyhoeddi'r Efengil. Mae ofn dyn yn dwy'n magl, mae wedi wneud i'n cenedl ni. Ond yna'r cysur i'r gweinidogion yma, ond y neb am ddiried o'n yr arglwydd a ddyrchefur. Oedd gyda nhw broblem fawr yma'r amser yn mynd ymlaen. Oedd gyda nhw broblem fawr felly, yr rhai yma oedd yn gwrthryfel a hyd yn oed yn erbyn y wyrth yma. Ond nhw'n gwybod fod y ddau yma hwy a dweinent ei bod hwy gyda'r Iesu, ac wrth weled y dyn a iachasid yn sefyll gyda hwynt, nid oedd gan dyn ddim i'w ddweud yn erbyn hynny. Ond nhw'n gweld y dyn yma, ond nhw'n gwybod amdano fe, ond nhw wedi gweld y tu allan y deml, ond nhw'n gweld yn cerdded ac yn moli Duw, allan nhw ddim am ei hyn. Beth yn y byd allan nhw'n wneud i Pedr ac Ioan felly? A dyma'r cynlyniad maen nhw'n dod i. Beth a wnawn ni ar dynion yma, can ni sy'n ddiau arwydd hynod a wnaid trwyddynt, hwy ysbys i bawb ar sydd yn perswylio yn Jerusalem, ac ni allwn ni ei wadu. 2 wr yma maen nhw'n galw'n anllythrenog ac anysgedig oeddynt. Gwatwar y dynion yma. Beth oedd ei gorchymu nhw felly? Eithir fel na tainer ymhellach ymhlith y bobl gan fygwth bygothiwn hwy, sef Pedr ac Ioan. Na le faront mwyach un dyn yn yr enw hwn. A hwy ei galwasant hwynt ac a orchymnasant iddynt nad yn gahanent ddim ac na ddysgent yn enw yr Iesu. Dyna chi actau 4, 17 ac 18. Oedd gyda Pedr ymateb i'r bobl yma hefyd. Llwch chi ddarllen hwn yn adnod 19 i 22 o'r 4 benod. Ac mae Pedr nawr a Ioan yn cael ei gadael yn rhydd. Ac maen nhw'n mynd nôl at y bobl. Dyna rhywbeth naturiol i'r Cristion yn dyfe. I fynd at Cristionogion arall. I ddod i fod yn ei cwmni nhw. Dyna y cwmni sydd gyda ni. Os oedden ni'n caru'r arglwydd Iesu Grist, ni fod moyn cymdeithas gyda'r saint. A dyna maen nhw'n wneud. Ac ni'n gweld pethau rhyfedd yn digwydd ymhlith y bobl yma hefyd. Allwch chi droi nawr yr actau adnod 4 unwaith yn rhagor, adnod 19 i 22. Eithir Pedr ac Ioan at y basant iddynt ac ddwydans,
pregethu yn gyntaf i'r bobl yma, ac maen nhw'n gadael nhw'r hyd wedyn ni. A maen nhw'n dweud, allwn ni ddim a ddywedom y pethau welsom ac y glywsom. Eithir wedi ei bygwyth ymellach ac os hyngasant hwy yn rhyddion. Heb gael dim i'w cosbi, hwynt o blegyd y bobl. Canis yr oedd pawb yn gogoneddu Duw am yr hyn a wneithid. Nawr, a weithiau wedi ei gollwng yn rhydd adnod 23 o'r 4 benod, a ddeithant at yr eiddynt, ac a ddangosed yr holl bethau y ddiwydasid, yr archoffeiriad a'r heniriaid wrthynt. A dyma beth sydd yn digwydd. Yn adnod 29 o'r benod yma, maen nhw'n gofyn i'r arglwydd am bob nerth a phob hyder. Maen nhw'n gweddio ar yr arglwydd, adnod 31. Mewn un ffordd i chi, maen nhw'n cael cwrdd gweddi fan yma. Fel i ni'n mynd i gael hyder a nerth, fel mae'r eglwys yma mynd i cael ei hyder a'i nerth i wynebu'r oes yma, trwy weddio gyda'ch gilydd. Mae'r cwrdd gweddi yn hanfodol, fe'n hanfodol yn y cwrdd gweddi yma. A beth ddigwyddodd? Tywylliad yr ysbryd glân drostynt. Ni'n deheu am ddyddiau fel yna, ni daten gilydd i'r cwrdd gweddi a gweld a gwybod am yr ysbryd glân yn dod drostynt. Cofiwch beth o'n nhw wedi ofyn amdano, o'n nhw am hyder nawr i wynebu'r oes. Maen nhw'n gweddio am hyder. Yr ysbryd glân yn dod drosti nhw. A hwyl eferasant a'r Duw yn y derys. Peidiwch byth ar oi fyny. Peidiwch a byth i gadael yr ofyn yma i gymryd drosto ni. Ewch i'r cwrdd gweddi i ofyn am hyder o ddiwrth y Duw. A fe all yr ysbryd glân ddod drosto ni yn ein cwrdd gweddi, ac fyddwn ni'n cael yr hyder yma, ac fyddwn ni'n medru llefaru a'r Duw, nid e gynnig o bwlpit, o mewn tystiolaeth i ddynion yn hamgylch ni. Ac oedd na ganlyniad rhyfedd i'r wyrth yma. Yna rhai a dderbyniasant e air ef yn y wytysgar a fydyddiwyd, a chwnegwyd at hwnt a dwthwn nhw'n ymgylch 3,000 o eneidiau, actau 2, adnod 41. Effaith y wyrth yma, effaith y nerth yma yn dyfod o'r ysbryd glân. Ni'n dod i ddiwedd nawr, ni'n gadael un adran allan. Beth ddigwyddodd yn y wyrth yma? Chi'n ateb o'r rhywbeth amlwg wedi digwydd. Y dyn cloff wedi codi ac wedi neidio. Yn enw Iesu Grist o Nazareth. Ond oedd corff ac enaid y dyn wedi ei llwyr iachau. Pe byddai mond y corff wedi cael ei iachau, o fydde hwnna'n werthfawr iawn i'r dyn yma, ond oedd yr enaid wedi ei iachau. 20 oed oedd y dyn yma. Ar yr hwn y gwneithid yr arwydd hwn o iechydwriaeth. Chaneidio i fyny, efe y safodd ac arrodiodd, ac aeth gyda hwynt i'r deml. Dyna un arwydd, oedd e am fod gyda Pedr ac Ioan. Lle chi feddwl fydde wedi cael ei iachau nawr, falle ddim yn rhedeg i ffwrdd i unrhyw le. Na, oedd e am fod gyda Pedr ac Ioan. Oedd e am fynd i fewn i'r deml. Neidio a moli Duw o fewn y deml. Felly y gwyrth yma. Beth yw gwyrth? Mae gwyrth yn cael ei... Y geiriau amdano o'r gwyrthiau yma yw nerthoedd, rhyfeddodau ac arwyddion. Nerthoedd, rhyfeddodau ac arwyddion. Y gair arwyddion felly am y wyrth yma. Beth yw'r arwydd sydd gyda ni y prynhawn yma? Beth yw'r rhyfeddod sydd yn ein syni ni? Y wyrth yn unig
na dim y wyrth yn unig. Mae'r Beibl am i ni dynnu'n sylw at awdur y wyrth yma. Yr arwydd felly, maen nhw'n cael ei galw yn arwyddion. Am fod yr arglwydd am i ni beidio sefyll yn yma gyda'r cloff yn unig. Ond i ni gael codi uwchlaw y peth allanol yma. I ni gael codi'n hunan i weld y gwirionedd o'r holl iachad. A dyna'r cwestiwn y prynhawn yma. Beth yw ymateb i'r gwyrthiau yma felly? Gwirthiodd, efallai gwrthod yn llwyr i'w derbyn. Neu hyd yn oed i feddwl am ai'r Duw. Beibl yma ynghau. Dim pwrpas o gwbl i gael y Beibl yma, gwastraff i'w meddwl am y gair. Angrydiniaeth llwyr felly. Ond efallai bod wedi dweud hyn o fan yma o'r blaen. Wy'n cofio rhan o'r teulu. Ac hwn yn beth difrifol i ddweud unwaith yn rhagor, ond oedd wedi gofyn i fi, oedd e ddim yn cydnabod Iesu Grist, oedd e fach yn galluog, rhyfedd o alluog. O'n i'n gyrru nôl a mae fe'n gofyn i fi, mon fe a fi oedd yn y car, a wedodd e, yn Saesneg wedodd e, ond beth wyt ti'n gredu? A ddwedes i wrtho e, oedd e'n fach yn galluog, o'n i'n meddwl bod e'n wneud hafoc o beth bynnag yw'n ni. Ond dwedes i wrtho fe fi'n credu'r Beibl yma. A wedodd eitha i weld rhyfedd wedodd ti weid hynna. Amser o'n i'n bachgen ifanc, hyd 15 mlwydd oed, neu 40 efallai, o'n i'n mynd i'r ysgol Sul. O'n i'n cael y gwyrthiau yma, o'n i'n cydnabod y gwyrthiau, o'n i'n dysgu'r gwyrthiau, fi dim problem da fi i cydnabod y gwyrthiau yma. Ond pan bydde oedran arall yn Nghapel oedd i'n traddodiad, yn te fewn i'r capel, ac oedd e'n fachgen galluog iawn, a sylweddolodd e'n fian iawn, bod y pregethwyr yn distrywio'r cyfan bod nhw ddim yn cydnabod y gwyrthiau yma fel o'n nhw. Ac o'r dydd hynny, ath e byth nôl i'r capel. Felly dyna chi angrediniaeth llwyr, os nad i ni'n derbyn y gwyrthiau yma, fel mae nhw wedi cael ei ysgrifennu, porthu'r 5,000, y cyfan oll yma, y wyrth rhyfer yma. Ond efallai bod rhai wedi'n barod i dderbyn fod yn y ryfeddod wedi digwydd. Cydnabod hyn fod rhywbeth rhyfedd wedi digwydd fan yma. Ond os ych chi'n dod i fan yna'n unig, cofiwch am elynion yr arglwydd Iesu Grist hefyd. Beth a wnawn ni'r dynion hyn, can is yn ddiau arwydd hynod a wnaud trwyddyn twy, hysbys i bawb ar sydd yn preswylio yn Jerusalem ac ni allwn ei wadu. Gallwn ni ddim gwadu y wyrth yma. Di hwnna ddim yn ddigon felly. A chi'n gwybod yr ateb os fydd rhywun yn meddwl falle bod rhyw nerth arbennig o Pedr ac Ioan. Chi'n gofio'r ateb Pedr fan yma, fel o'n i'n sôn ynghynt. Beth yw'r unig ymateb i chi prynhawn yma? Bob un ohono ni. Llwyr ymateb i'r gwirionedd am yr arglwydd Iesu Grist. Fod yr arglwydd Iesu Grist ar ddeheulaw Duw yn yr amser yma, yn enw Iesu Grist o Nazareth, cyfod ar hodia. Beth mae hyn yn golygu felly ni prynhawn yma? Adnabyddiaeth o Grist yr arcybodedig, fod yr arglwydd Iesu Grist yn y nefoedd y prynhawn yma, fod yn eiriol drosto ni. Dyna bwrpas felly y wyrth yma. I ni weld pwrpas mawr yr arwydd rhyfedd yma fod yr Iesu Grist ar ddeheulaw Duw. I orffen felly, mae beth rhyfedd wedi digwydd i chi. Os ydych chi'n cyffesu arglwydd Iesu Grist fel arglwydd ar eich bywyd chi. Yn y Colosiaid, ni'n darllen hyn, a dyma beth fi am bwysleisio, dyna pam oedd y dyn yma'n moli Duw.
oedd rhywbeth rhyfedd wedi digwydd i galw yn y dyn yma. Gwrandwch beth ni ddarllen yn Colosiaid. Gan ddiolch i'r tad, yr hwn yn gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Oedd y dyn yma wedi cael rhan o etifeddiaeth y saint yma, Pedr ac Ioan, yn y goleuni. Yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch. Os nad ych chi yng Nghrist y prynhawn yma, ych chi mewn meddiant tywyllwch. Yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant. Chi'n meddwl am yr gwirionedd yma? Ych chi wedi bod mewn tywyllwch llwyr. Yn gywir fel sy'ch chi'n ddall. Be sydd wedi digwydd felly, ac yn symudodd i deyrnas ei anwyl fab. Yn yr hwn yma i ni brynedigaeth, trwy ei waed, sef maddeuant bechodau. Dyna beth sydd wedi digwydd i chi. Dwi'n dod y dywyllwch i oleuni, yn fwy hyd yn oed na'r wyrth fawr yma o ddyn cloff yn codi i fyny ac yn neidio ac yn moli Duw. Hyfryd i glywed yn holliach fan yma, ond oedd e'n moli Duw, oedd wedi dod y dywyllwch i oleuni. A dyna beth sydd wedi digwydd i ni yn Iesu Grist. Oedd na un wyrth arall, dyn dall o enedigaeth, yr un peth ddigwyddodd i'r dyn yma, gath hwn i dyflu allan o'r synagog. A mae'r Iesu yn mynd i chwilio amdano fe. Cael gafel na fe wrth gwrs. A dyma'r cwestiwn yr arglwydd Iesu Grist iddo fe. A wyt yn credu yn mab Duw? Dyna'r cwestiwn i bob un sydd yn gwrando prynhawn yma. A ydych chi yn credu y mab Duw? Beth ddiwedodd y dyn dall yma? Ynta e ddiwedodd, yr wyf yn credu o arglwydd, ac e fe a'i hyddolodd ef. Yn addoli yr arglwydd Iesu Grist yw'r arwydd pwysig yn y wyrth yma, ac yr arwydd i chi wedi dyfod allan o dywyllwch i oleuni. Yr arglwydd Iesu Grist, a mae orffen jyst pennill o ddwy emyn. Pwy yw'r arglwydd Iesu Grist? Dyma geidwad i'r golledig, meddyg i'r gwiwedig rai. Dyma un sy'n caru maddau i bechaduriad mawr ei bai. Diolch iddo byth. Am beth? Am gofio llwch y llawr. Dyna o'n i, dyna un i. O enedigaeth i'r bedd. Diolch iddo byth am gofio llwch y llawr. A gyda'n Griffiths, fe enau trist wrth gofio taliad yn llamu o lywenydd sydd. Gweld y ddeddf yn anrydeddus a throseddwyr mawr yn rhydd, ac efallai dyma'r ddwy linell, rwy mwyaf hoff ohono yn yr holl emynau yma. Rhoi awdur bywyd i farwolaeth, a chladdu'r atgyfodiad mawr. Dwn i mewn dragwyddol heddwch rhwng nef a nef a deiar lawr. Roedd y dyn cloff yma yn moli Duw, yn moli yr arglwydd Iesu Grist, yr atgyfodiad mawr. A beth sydd yn dilyn ni sydd wedi dod y dywyllwch i oleuni? Dilyn ar ei llwybr yr arglwydd Iesu Grist. Mae marwolaeth o'n blaen ni os na ddaw Crist yn ôl cyn hynny. Beth yw'r llwybr felly? Llwybr yr arglwydd Iesu Grist i'r nefoedd. Dyna chi heddwch sydd gyda chi prynhawn yma. Gobeithio bod yr heddwch yma'n ynghalon ni.
Gobeithio bod y llawenydd yma yn yng nghalon ni. Gobeithio bydd yr heddwch yma yn eich calon chi a'r gwir lawenydd yn eich calon chwythau hefyd. Yn llamu o lawenydd sydd. Dyna beth sydd eisiau nhw'n i bobl. Yn yn eglwysi. Yn ein cwrddau gweddi. Yn yr oedfawn. Byddwch chi yma heno. Gobeithio bydd eich calon chi llawenydd yn llawenhau. Yn llamu o lawenydd. Felly yr y dyn yma'n neidio i fyny ac yn moli Duw. Oedd ei galon yn llamu o lawenydd yn y deml o flaen yr holl bobl. Dyna beth sydd eisiau arno ni, bod y bobl yn hamgylch ni yn gweld ein calonau ni yn llamu o lawenydd yn yr efengil sanctaidd ac yn Iesu Grist, ein harglwydd sydd ar ddeheulaw Duw ein tad. Amen. Ni'n gorffen trwy ganu ymyn 639, 639. Fe chadir wyf a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan wrth, gan dwyfau dwys tra dyfnion trymnion trist, ond meddyg rhad yw bath i'm bath yw Iesu Grist. Felly dyna yr emyn yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Ewn ni canu'r emyna unwaith yn rhagor felly gyda llawenydd yn ein calonau, 639.
Ac yn awr byddai di ras sy'n harglwydd Iesu Grist. Chymdeithas yr arglwydd. Ni'n diolch i ti o dad bod ni'n gwybod am y gymdeithas yma sydd gyda ni yno ti. Ni'n diolch i ti o dad am waith yr ysbryd glân. Ni'n gofyn i ti o dad felly'n bywhau ni unwaith yn rhagor. Gofal am dan o'r oedfa heno yn arbennig fyna mae unwaith yn rhagor i ni'n gofyn ni. Tywallt dy ysbryd glân dros y cyfan oll. Ar ddiwedd y dydd bod ni'n gweud gyda'n gilydd. O Duw wedi bod gyda ni yn dy drigaredd ac fod Iesu Grist wedi cael ei godi i fyny ac yr clod a'r gogoniant a'r mawl yn unig i ti, ein Duw a'n Tad. Amen.